Amahoro cyane mbona musesanguzi ngenda kwipfuriza isato nziza. Amahoro cyane. Yego. Kandi ndakuramutse. Ndamutse nabagiye kubana natwe muri kino kiganiro. Arakoze cyane mbona musesanguzi. Bamusanguzi dutakevye cyane rero nabonye icyandiko kivuga yuko uwahoze ari umukuru wa Senko mu gihugu kibanyi ca Kongo Fulgence Muteba yahagaritswe mu mabanga yiwe yagirizwa yuko yoba yifatanije n'izi nyeshamba za M23 ibyatumye cyane bamuhagarika n'icahi. Murazi neza ko bano bantu canke bano bantu baba baronga abandi muri maglize ko hari abantu baba bajeje kwigisha amahoro urukundo ariko mu gihe yamaze kwifatanya n'abantu ba M23 urumva neza ko yagiye kubiri n'ivyo yarajejwe. Rero Vatican yamufatiye ibihano kubera yuko yagiye ugutandukanye n'amabanga yarajejwe. Ahubwo mboye ndakunganiye ntibamufatiye ibihano. Yego bamuhagaritse. Ahubwo bamuhagaritse. Yego. Mu bisanzwe izi ntambara ziko zirabera mu burasirazuba bwa Kongo ziranyuranye cyane rwose nuko abantu bazibaza. Ariko bora musanga utaraja kure ntiyenyemuka neza ko hari ikiganiro twigeze gukora muri iyi minsi iheze ariko si kure cyane two turabona neza ko hariho umwepiskopi mu Rwanda yafashwe akugwa imbere ya eglise arajana gufungwa. Tuciye ndashaka usa nk'ubyeyi yego tubihuze yego bo icambere cyo uwomenya n'abadukurikirana nuko Vatican ntabwo iri kure cyane na Etats-Unis sivyo yego kandi Vatican naravuze yuko ari leta yinjira mu yandi mareta kubona bashoboye guhagarika uyu Fulgence Muteba ni ikintu ndaburo gitangaje cyane gose kubera ko abantu benshi bazi ko Vatican na Kagame banywana kuko bazi ko Kagame ari umwana wa Vatican mugabo siko bimeze. Le preuve en est que uyu Kagame ntiyemera n'Imana kibaho ntasenga amashengero menshi yarayugaye ibi birazwi. Abepiskopi abapatiri bari bo mu gihugu cy'u Rwanda sinovuga ko yanabazibije ahubwo abenshi nabahoze muri FPR Inkotanyi bakigwana. Donc mu Rwanda Kagame yaragerageje gupanga karere mu mpande zose kandi no mu madini yose kubera ko naravuze ko arazi neza target y'amadini y'abazungu ku butaka bwa Afrika. Rero Kagame yaragerageje ku buryo imitego yose ayisimbuka. Eglise Catholique abayiyobora ku butaka bw'u Rwanda niwe abanoma niwe abatanga. Aya ma eglise ndatandukanye yose niko bimeze. Aha rero muri Kongo haje kwaduka ikintu gitangaje cyane gose kumva ko Vatican yahagaritse uwarasanzwe ayoboye Senko ni ikintu gihambaye mugabo kandi ciza uti ni ciza kubera iki abantu bari bazi yuko ataciza cova mu bazungu coza kigana kubene igihugu b'abakongomani kabone ko basanzwe bazi ko ibi bihugu by'abazungu bishigikiye izi ntambara ziri ku butaka bwa Kongo batigira bifuza yuko zino ntambara zihera kubera ko bo bafite izindi nyungu nyinshi bazibonamo. Rero igituma muzika igikorwa ciza ni kubera iki nuko utabivuze neza burya Vatican yagiriza uyu Fulgence ibintu byinshi cyane. Ikintu cya mbere amagiriza nuko yagirizwa ko yagiye hafi cyane n'inyeshamba AFC M23 sivyo. C'est vrai izi nyeshamba AFC M23 zarigiza abatoni muri Afrika kubera ko zishigikiwe n'ibihugu rutura mugabo zibagira ko zikunzwe mu ibanga nk'urumogi. Urumva akakantu kasiguye iki zikunzwe mu ibanga nk'urumogi ni ukuvuga nimba Amerika ifasha zino nyeshamba ntibyari bikenewe ko Amerika bimenyekana ko Amerika izifasha. Nimba Ubufaransa bubafasha ntibyari bikeneye ko Ubufaransa bimenyekana ko Ubufaransa bubafasha. Kabone ko bakoresha ibigwanisho bahabwa na OTAN ntibyari bikenewe ko bimenyekana ko ari OTAN baha ibigwanisho kubera ko bica bihinduka icaha kuyibajya
bemeye kubafasha. Rero na Vatican yashatse kugaragaza yuko atakuboko namba ifise mu ntambara ziri ku butaka bwa Kongo. Ni igikorwa cyiza rero bakoze. Mu bindi bamwagiriza nuko mu birego nabonye baramwagiriza yuko yashatse gufata Eglise Catholique muri Kongo nk'inyegu yiwe mu gushaka kuyapropriya kuri tribu akomoka mu kuvuga abasacerdote benshi bari mu butaka bwa Kongo usanga ari muri tribu y'uyu Fulgence Muteba. Rero nuvuga ko ari ibintu bihambaye bakoze kandi byiza ndetse byiteka kuri Ecclesia Gatolika. Mugabo kandi ibi ntabwo biza gufuta ishusho abantu basanzwe bazi kuri Ecclesia Gatolika. Sivyo? Katolika ubwayo simbi. Mugabo aba bayobozi lokale nibo bitwaye nabi hano ku butaka bwa Kongo. Twarabonye muri za Masisi Walikare aho wasanga mu bigo bya Ecclesia Gatolika ariho hari kwagenda hatorwa ibigwanisho bizinyeshamba AFC M23. Sibyo hani kuva mu mwaka wa 2020 21, 22, 23, même na 24, 25 byagaragaye ahantu henshi aho wasanga abagwanyi bizinyeshamba AFC M23 bagenda bagaragara mu bigo bya Ecclesia Gatolika. Mugabo kakaba kamizwe n'ingoma. Abenegihugu b'Abakongomani bapfuye ni benshi. Mugabo twarabuze ahantu iyi senko igira declaration yuko yiyamirije ubwo bwicanyi biri kuberakorerwa Abakongomani. Mugabo mu gihe leta ya Kongo ifashe ingingo yo guhana le promoteur w'izi ntambara ziriko zirabera ku butaka bwa Kongo ari we Joseph Kabila, twarabonye senko iva mu gacerere yerekana yuko leta ya Kongo yafashe ingingo itabereye mu kwerekana yuko kiremwa muntu atagomba gucibwa urubanza rwo gupfa. Aho umuntu aca yibaza bigeze kuri Kabila niho ikiremwa muntu kitagomba gucibwa urubanza rwo gupfa. Abakuruna barenga amajana ntibishwe. Senko nta kintu na kimwe yigeze ikora cyo kugira ngo na declaration nimwe bigeze basohora yo kuvuga ngo berekane yuko abantu bakuruna batagomba kwicwa. Kandi bafa igihano cyo gufa baciriwe ntabwo bace bicwa ubwo nyene, haraciye iminsi. Tuve ku bakuruna aba ba ofisiye baba FARDC bagambanye muri Goma n'ahandi harimo abaciye urubanza rwo gufa. Mugabo senko ntabwo yigeze ikora declaration nimwe yerekane ko nabo ari biremwa muntu bitagomba guciribwa urubanza rwo gupfa. Ibyo tuvyihoze tuje kubene igigo b'Abakongomani aho amatohoza yerekana ko ari miliyoni 70 zimaze gupfa zipfuye akumvo zizi ntambara ziko zirabera akubutaka bwa Kongo. Senko nta kintu nakimwe yigeze ivuga, ntiyigeze yiyamiriza ubwicanyi. Mugabo rero byageze kuri Kabila baca bagira iki, bakora ama declaration ku Kabila ngo ntabwo bakagomba gucirwa urubanza rwo gupfa. Uyu nyenaro ayoboye senko nta kirori na kimwe ca M23 atigeragaragaraho. Kandi azi neza ko M23 ari ikirobere kigwanya leta. Bagaca bakumvisha yuko ngo nabo n'abantu tugomba kubana nabo. Rero iki gikorwa Ecclesia Gatolika yakoze mu by'ukuri ni igikorwa cyiza cyane gose. Nje naragishimye kuko bashatse kwerekana yuko aya mabi n'amabwa yarika kugwa n'uyu Fulgence Muteba n'abo bari kumwe batyashigikiye. Nubwo bo bari bo bamutuma ko yo bikora mu buryo bwihishwa agaca bikora ku mugaragaro, nikosa rihambaye ryakoretse. Ibi rero ntabwo twakagomba kubirorera gutyo gusa, ahubwo n'ayandi madini yakagomba kubifatiraho, yakagomba kwifatiraho nk'akarorero. Kuko turabona abenshi bigira ngo n'abaprofete, ugasanga no mu profete kweri izina ni profete
ibikorwa akora bigaragara ni profeti, mugabo uyu muprofeti ukazomusanga ni wa wundi yamacuditse imitwe n'inkorabara. Ugasanga mu ishengero iwiwe imisa irasohoka hagaca hinjira iyindi misa ije gutegura ama operation yo kuja kwica abana b'Imana. Ugasanga uyu umuprofete ni wa wundi bwa bwoko bw'Imana aje kuyobora abufata nka business. Donc ni redundant. Nimwe twabona muri Tanzania bababise ibigwanisho. Voilà. Ibi rero ayandi ma eglise yagomba kwigira kuri eklezia kino gikorwa bakoze mu by'ukuri ni ciza rifo ko batandukanye ibintu bimwe n'ibindi. Wewe usanga uzi ko umuroberi no kuvuga umuntu umuhari w'abaroberi bagwanya leta n'abantu baba badashigikiye amahoro ubusabane hagati y'abantu n'abantu baba bashira imbere ugwanko amacakubiri hama ugacuja gucudika nabo kandi gikorwa ujejwe ari gikorwa cyo gusanasana imitima. Wowe ujejwe kunga abantu batuntuye bababaye bagomba kuguhungirako kugira ngo ubahe ubufasha ubaremeshe. Mugabo baciye bakubona wowe ucuditse n'inkozi z'ikibi ucuditse n'abasaya, abantu bazogufata gute? Ubu uri kuratukisha rujya rwego usanzwe userukira. Ibi niko bica biba bimeze. Ni byiza rero yuko kino gikorwa bakoze nako ni ciza cyane gose, ni igikorwa citeka. Mugabo babikoze muri Kongo, ntiwibaze ko mu Rwanda bumuhagarika ngo bikunde. Je nanje nivyo ngomba ndakubaze ati none kubera iki ngaha muri Kongo bibaye babonye uyu Muteba yifatanije n'izinyeshamba, ariko mu Rwanda habaye umuntu akora bya bindi nyene bikenewe kuvuga yuko abandi kwigisha urukundo bose abana n'abandi aciye afatwa. Kubera iki iyi Vatika itafashe ningwa kubera iki mushaka gufata umuntu ariko ayigisha ukuri ariko bikaboneka neza ko bafashe wundi umuntu ariko ayigisha inyuma? Itandukaniro ry'abantu babiri, uyu wo mu Rwanda ntabwo ari Vatika yamufashe, yafashwe na leta y'u Rwanda. Kandi hama urongoye urwego rw'abepiskopi mu Rwanda ntabwo yashobora kugira icyo avuze kubera ko bari munsi y'ubutegetsi bwa Kagame. Ikintu mu gitahure mu gihe Vatika n'u Rwanda reka ndavuga uburoro bworoshe très simple. Mu Rwanda abepiskopi abapatiri sinzi ngene babyita bari bose nukuri igitigiri nyamwinshi nabahoze muri FPR Inkotanyi nabafashije Perezida Kagame gushika ku butegetsi. Ibi niko biri. Abo yabona bari kumugora no kuvuga igihe afata igihugu, abo yahasanze mu gihugu abenshi yaciye abica, abagiriza genocide, abagiriza ko n'abategeza genocide bafavorije genocide, abo yabuze ica abagiriza yagize iki barabadeva barabashimuta. Sivyo bivuze ngo ubu abari mu Rwanda nabari kuri line ya Kagame. Uyu rero ku rwego rw'abepiskopi mu Rwanda ntiyashobora gukora declaration yimoka contre le gouvernement rwanda kuko yarazi ko Kagame aca mu 24 heures. Je ngo gutanga ubururu ku irumba mbanzi ifite n'amafact, sivyo? Urongo Eglise Adventiste mu Rwanda yitwa nde? Yitwa Byiringiro, sivyo? Uyu Byiringiro yagiye yaje kurongora Eglise kuva muri 1994 kuva FPR Inkotanyi ishitse ku butegetsi, sivyo? Usanga tuzi ko muri Eglise Adventiste manda renouvelable ni 5, sivyo? Mparurira kuva 1994 gushika amamanda haciye ni menshi, sivyo? Mugabo Kagame yabwiye division Byiringiro ntahava mukore ibindi Byiringiro agomba kuguma ngaha, niwe agomba kuguma yoboye Eglise Adventiste mu Rwanda. Kubera iki? Byiringiro yarafashije Kagame gushika ku butegetsi, sivyo? Bategura ibikorane binjiza abagwanyi ngo nabakozi b'Imana baje
mu bavugabutumwa donc babika abagwanyi tusa niko gashimwe yabonye iyo muheretse rero igihe biruka ko abapasitori mu Rwanda n'abarayike warigeze ubona declaration ya Byiringiro nibo batanga amarisa ahubwo ati kanaka ni mumwiruke ko ndabona umenga ariko ati umurongo nakanaka wundi ni mumwiruke sibyo kubera iki bari kuri ku murongo wa FPR Inkotanyi hari donc mu Rwanda hariho ubwigenge ama eglise agira mu bindi bihugu mu Rwanda atagira sivyo ntuzokumva ngo mu Rwanda ngama eglise bagwanye bigenze gute kama eglise yose mu Rwanda bari musi ya FPR Inkotanyi no kuvuga ujya hari wowe ushobora kwiyumva nubwo yokora amakosa ngana gute wowe ushobora kwiyumvira kuba umukura ntushobora kwiyumvira kuba uwo mutunga urutoki baye n'intarangamizwa kubera ko FPR Inkotanyi ni kuvuga bakorera FPR Inkotanyi ntabwo bakorera ama eglise yabahaye yabarungutse kubikorwa ni kuvuga ibikorwa byose bakora barabaye ko bitabangamira umurongo wa FPR Inkotanyi ibi rero ntihagire bitangaza kimwe gusa je nakengurutse mu byukuri ingingo yafashwe na Eklezia Gatolika muri Kongo kandi ni ingingo no mu Burundi boyifata mugabo mu Rwanda ntayo bofata hari umuntu aca yibaza ati kubera iki none ibindi bihugu byigize reseferi tuzobega ko hanyuma urakoze cyane bora bisanguze no menga sino kujana kure kubera yuko ibintu buze biratahutse kandi n'ibintu byumvikana cyane ku gikorwa ca Vatika cyarayikoreye ikoretse muri Kongo numva no gusimira cyane rero byo mba mutima ntishimiye nawe ko adukurikirana muri no mwanya ndababwira ko arahutaha mu bindi biganiro murakoze